ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯇꯝꯁꯤꯒꯤ ꯗꯦꯕꯗꯥꯁ 12 ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯕꯤꯅꯥ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯔ ꯀꯜꯂꯞ ꯇꯧꯗꯨꯅ, ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯣꯛꯄꯗ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯝꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯍꯟꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯛꯇ ꯃꯆꯤꯟꯒ ꯈꯨꯝꯍꯟꯗꯅ꯫ ꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ, ꯑꯕꯣꯛꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒ ꯅꯥꯁꯤꯈꯣꯡꯗ ꯇꯩꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ, ꯇꯞꯊꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯩ ꯉꯈꯥ, ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ꯫ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯒꯦ ꯍꯥ? ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ, ꯃꯤꯃꯥꯡ ꯐꯝꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯣ ꯃꯁꯨꯅꯣꯅ ꯍꯪꯂꯛꯀꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯔꯥꯙꯦ ꯕꯤꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ, ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯏꯅꯝꯁꯦ? ꯌꯥꯔꯦ, ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯀꯣꯛꯍꯟ ꯂꯩꯍꯟꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯧꯕꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯡꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯐꯗꯣꯛꯀꯦ ꯈꯟꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯗꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯍꯥ? ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯑꯍꯟ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯁꯨꯖꯇꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯋꯥ ꯃꯩꯁꯥ ꯈꯪꯂꯛꯇꯕ ꯃꯕꯣꯛ ꯃꯥꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯦꯗ ꯃꯔꯥꯜ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩꯕꯗ ꯊꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯕꯣꯛꯁꯦ ꯌꯥꯔꯦ, ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯅꯨ꯫ ꯔꯥꯙꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯄꯣꯛꯆꯩ ꯕꯤꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ꯫ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ, ꯃꯒꯨꯟ ꯃꯔꯤꯜꯖꯦꯜ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯦ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯝꯕꯜ ꯈꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯈꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ꯫ ꯅꯥꯎꯕ, ꯆꯤꯇꯥ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ, ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯒꯗꯧ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯍꯣꯏ ꯆꯦꯇꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗꯣ ꯇꯥꯛꯑꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯆꯦꯇꯥ꯫ ꯁꯨꯖꯇꯥꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯒꯦꯁ ꯔꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯅꯥꯎꯕ ꯃꯕꯣꯛꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯕꯤꯅꯤꯇꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯇꯧꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ, ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯎꯠꯄ ꯍꯩꯇꯕꯅ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯄꯨꯕꯤꯅꯤ, ꯊꯃꯣꯏ ꯆꯥꯡꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯤꯅꯤ ꯈꯪꯂꯣꯏ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯅꯦꯅꯦ, ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯆꯠꯂꯝꯈꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯦꯅꯦ, ꯑꯩꯡꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔ꯫ ꯆꯠꯂꯨꯅꯨ ꯆꯠꯂꯨꯅꯨ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯨꯟꯗꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯎꯕꯗ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯊꯤꯕ ꯂꯤꯟ ꯈꯥꯔꯧꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯂꯧꯗꯨꯅꯅꯦ ꯃꯍꯨꯗꯨ ꯈꯪꯀꯥꯝ ꯀꯥꯝꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ꯫ ꯕꯤꯅꯤꯇꯥꯅ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯥꯟꯕꯨ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯣ? ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯅꯦꯅꯦ, ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ? ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯗꯨꯅ, ꯆꯦꯇꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦꯀꯣ ꯅꯦꯅꯦ꯫ ꯕꯤꯅꯤꯇꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ, ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯅꯪ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯉꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯈꯪꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯔ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯒꯨꯟꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯦꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟ ꯍꯩꯕꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯦ ꯅꯦꯅꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯦꯅꯦ ꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ꯫ ꯕꯤꯅꯤꯇꯥ ꯀꯞꯂꯤꯒ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯦ ꯈꯪꯂꯤꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯂꯀꯥꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯤ, ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯍꯟꯒꯦ, ꯈꯪꯅꯤꯗꯅ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯤꯡꯅ, ꯅꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯈꯠꯅꯍꯟꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯦꯅꯦ, ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ, ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦꯕ ꯑꯍꯟꯅ ꯉꯥꯡꯕꯕꯨ꯫ ꯍꯩ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯍꯟ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅꯦ? ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯕꯨ ꯈꯥꯏꯕꯨꯡ ꯇꯥꯍꯜꯂꯝꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯒꯦ? ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ, ꯌꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯣ? ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕꯩ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯅꯦꯅꯦ, ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦꯀꯣ꯫
haiduna maraibak paiduna kapli. Nungsiya, adumna hainuse kaidogi nangbo. Nungsi tarakliba mapido tamna taithokladuna. Nene, How? ay hana khangdi. Binita nungsida ngaklap yenglakli. Karibuno? Cheta hoise RK ni haiba. Ngasita khangbane. Nakhoi amata na so nong tapande. Haima, akhoi thoibana di haidro. Akhoi di mana hairamgani nangsu khanglamgani na khaline. Haide. Ado nene. Mahangi manaw nupa ni haibra kaino naw ba haise. Ay di am hainade. Magi midiyang nahingse. Binita, nong mata nungsina mi matabu phai phate hainai hainandi haikiba leite. Adubo ngasi hairakliba wafam sida ngakli. Adubo Binita so araiba nupidi natabanina karigumba amadi nupaduna khalli haina wakhalde khalli. Binita nukfita waduna, hai, kai tawraklino na imauda. Asay so ingonda munna yenglaga inakta naknaga changsile. Khangde. Magi matong hainadi inene. Som matay mani khanduna tawjaba so oiramba yaida hena khalunu ko. Hoy. Asomna wari tawringai matam chatkiba khanghaude. Binita amadi nungsi lanthoiba amadi machegi tawnakiba mayamdudi khanglamde. Nungsi madi Binita na tawduna numidangi chak ising loishele. Mayam chak chabagi kaunarura punna phamle. Adubo lanthoibaga ambiga yaungdabaduda nungsidi khangsu khanghauda hangde hangning hangbasu ngamda leire. Sujatana mathoi nungaidraduna jaroi haina tawrambadu happy na themduna puthorakle. Asumna mayam chak chaba haunare. Kumarna. Nungsi, Mama, nangsu laodana charsi puna. Mama, ay horen tamo ang bihoy ka puna charage. Isi, tayang mangan ba tambang amdabado ba? Binita na, ngay jasano, mapuroy ba ning bi yung gimawhay se, mawa mapuroy ba na chari ba pang ba jana dihay na ba ni? Yay, dine na yay ko, ngayo mausiri. Nung sinokfit ka tawragli, nao ba na? Tita, kay wale, kay sumati, yambong hanggi taw ba ni? Sujata nung ngay na, mamay to ng tagi. Binana, nao ba? Diyan jari ngay, wangang bayad hay ba na tra? Nao ba konjol tablap na? Sidi, iko yung sunataba do ba? Binata hawra do na, saw nang lagli. Hey, tibong jaw! Ay gilam chat chajat pu yumda chat kadaba ma lamda chat kadaba ma haina makal khaidok laga thamgadro maya pu ba mi gumna chak jari ba mayam do loina khangne sauna khonjal kalab hairak paduda naw bana hoi ai wam ta ngang jaroi asana ngai hak jak do tumen chanari ngai Binita na aima nungsi changlak laga khonjal tapna nene kai hapa khoge Hapon, woe. Ay akaw bang lady, adogini. Nung singak na. Kay kawargin ne. Ngasay, noy tiyata na, imong gisurani pipajab hamalay wiyorpan. Ay gibek ta yawraga kadale hore. As, ay di hamlo mga malor. Jari ngay sida. Hay doon na nukit tawraga hayrakli. Horen chaktok laga yengasin ne. Sazata on sila doon na nung sina. Chita, sazata nung sitiyang nagli. Thank you. Sujata nokfita waduna. Yari. Color do hana pahambra yengo. Chita na layrak pabu adum pajaram gani. Rade nukmi gata waduna. Ay nakaw ni. Ay pido paige haibani. Haibaga tawbaga kawram lisi yengo. Kaw dadi kaino kaday dagi nungay marumarakta mitay kullu bagay. Ay danate. Imasusoy na kawram nida. Binita gi waduda mapuroy ba Kumarna. Yari, nang nasukit henjan ba? Yam khagbiri ba? Khangdi hay gadro. Chahi kaya na leminarak liba se nang ay. Nung situnok laduna. Mahamaganin niya kasi amok hawre. Kay sunata ba sida? Ibema, nanina nga muwa se. Kay ginukhangdi. Hekti kumninglag ba? Ay di, noy mama na nga muwa se. Nausong isay sak ni boy kanto na ngang bahurok pa dane, hekto ininglag ba? Yengo ni hay machinse, kaya dagalin yengo ni.
Sibu kanbro, ngang nangin khumjaba sibo. Benita marau lirap binada yengmaduna hairakli. Ho, chin pali say, puk lam laga thazinaba khak oiramdri. Mina ngangwa wa khumbada sune sizinaba yarami. Aina khumdana tumin taraga laibasida noina ngangba tawba khuding yaraboy chumlabai khanbado madu khanbiranu. Aina mai churaklabadi chakta thingai wa leiteko. Nungsidi makhol thongna nong thorakli nganglakliba wadu tabada. Mayam dumana thawai tana nokpa uraga haraujai pukningda apenba phaujai. Magi matung induna mayam so mabu yengduna hongnaruba tawda majindu matomda momon tongnarakli. Sujatana Yareko, Yarigado, Nuxidan Batari. Cheta, I didn't nega mamma Sam Nocking, Hekpun Magalani, the hoe. Now ba, Karibo Kaliba, Karibo Hiding Liba, Mayamba Giloina Binishu Kanglaba Magdada, Nuxina no Puranga, Matom the Magit and Balso, no Feto Jerry. Laiba Mayam do the day, Yingling Bapoklo Draga, Karigi Nuxitabo, mid Anituna Kaurang Liba. Suzatana Yariarito, Nabuknarni. Ngasay nagijag jaringe wari sabagi sang lamabina nung sina thawai tana nokpa uraga hen asawbagi jeliba ige khongjal du hengalakni. Hai, yare. Mapana thoklaga noklo chu chalu. Aine chaksing hanga chakhigi. Chalu chu. Mayam na tumin leine. Nung si sunok lambado job lepi. Bina khangsaw sawgalakli. Thibong jaringai kanagi imungda sumnam higat namba chatnabi chatnage. Beninta tumin na Ho, I call you the Janay, Kanglabo. Huh, Mapam Marang Kang the Basing City. Rade Pagioina. Inam say, Sagan Crehe. Lungaidro. Asum Namayam Pulingai, Warido was a. Masiso Ahan Uira by Kogi, Bunsigi Nungai Batanka Amanine. Binara did a paid of young Laduna. Jog Sajaringai, Kadai the Karia we had dona, Munning Dona Jaga the Body. Karino, Nangi Mongi, Sadaro Siborade. Masina Nico. Aigi Suna, Maboxigi Watadri Basa. Benita Kashulai Tabawa Pamda, Manempo Tina Tinangang Base, Yamna Sounding Lami. Adobo Kumbumatang Jada Bage, Dumin Kutum Sing the Kanglami. Gumarna Nungaitana. Inesia. Ekoi, Inesigi, Isu Anisida, no what the insing givalati. Ahalaman Giwatagano Haiduna. Binayam ushitana. Oh, Karisu haidaba, Karisu semdoktaba, asukui bachahise. Nakoi namana jana, isugi puknda, insintuna, mabok seibu, hugum kanan manadro. Kumar, sounding na kumgita wada, Radiana kumgan haiduna, ingitaurapodagi, Karisu haikidri. Nungsina. Ay nasoy manebokse, ay tukjaragi. Wado hairam laduna thokigita waga, kamlagli binana. Hai, ngay ko. Nung si mamay mong naisilag to na yung nagli. Ay nang abok si nati. Matungay ngunda, abok si hay to na natundo na kawag payaro. Ay ganang ga, mari matatok na de. Tok na hanbaso, ay gipun sinalay di kay, kak oy turo kamo. Nung si mayang mamang duda, ikay bapokli. Yari chalo. Hore na chaba takwalo ragane, jari ba jagum lo kakse, lo shembalang. Yari chakro. Nung si tumin thokri, lehori ba mayam dodi, nungay jaramdi. Thokri ba nung si wiyeng duna lay na hori. Happy na tap na. Mingaw se, kari hay na kagjagani kangre. Adobo, sagay giyeng laga, inisi hay na kagjarage. Bina happy da muneng lagli. Inisi na. Nubi maja asibo, ngasida yom si dalako da ngayri. Karigi aduk yang tiribra. Magum na paba, matam sige midi, aniso na panglaroy. Apaba mina, imong na jang nagpasenatabra, mayam na pamlarisa. Ay ibotim ka kanglakan ko, edi wa aniso na ngang daba mini. Imong gitabag kara, haraw-haraw tawraga, mibo apaba ni haidonam, hektalaw ba diyaro. Adobo, binasawrag taw na, wado lepo hayna, makuta na inggit tawragli. Hang nay na, mitay ko'y gichat na bikangloy. Maitay marakta layraga, maitay ni hayna kan baso tumloy. Ako'y maitay gichat na bidab, angang na ahal naman giwa mataktang na di. Ahan simbo respect taw boy na, mako'y ga apamada dumakchat na. Happy marawlay na, nokfet tawi, adoga hayrakli. Hay inisi, tagbiri ba wapam kuding chumi.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯅꯦꯁꯦ ꯂꯨꯔꯕ ꯐꯠꯇ ꯍꯥꯎꯊꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯌꯣꯝꯂꯕ ꯃꯍꯨ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯌꯣꯝꯂꯕ ꯒꯨꯍꯥ ꯑꯃꯗ ꯏꯅꯦꯁꯤꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯦꯅ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯅꯦꯁꯤꯒꯤ ꯏꯈꯥ ꯊꯥꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯏꯅꯦꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯨꯍꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈꯠꯀꯦ ꯈꯟꯗ ꯏꯅꯦꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯔꯦꯁꯄꯦꯛꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯕꯤꯅꯥ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥ? ꯈꯟꯊꯕꯤꯌꯨ ꯏꯅꯦꯁꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯐꯥꯊꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯕꯤꯅꯥ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯦꯞꯄꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯅꯦꯁꯤꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯒꯦ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯏꯅꯦꯁꯤꯒꯤ ꯐꯖꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥꯁꯤꯅ ꯅꯧꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯗ ꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯆꯥꯟꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯄꯣꯛꯍꯟꯒꯦ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒ ꯁꯤꯡꯕ ꯇꯥꯟꯅꯒꯦ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯒꯦ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯒꯅꯤ ꯏꯅꯦꯁꯤ꯫ ꯍꯦꯞꯄꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇ ꯉꯥꯡꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯉꯛꯅ ꯆꯥꯛ ꯍꯨꯛꯀꯅꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯍꯦꯞꯄꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯥꯔꯊ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯥꯔꯊ ꯇꯔꯥ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯕꯣꯛ ꯅꯁꯨꯒꯤ ꯃꯔꯤꯗ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯟꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯍꯦꯞꯄꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯙꯦꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯃꯧ ꯍꯧꯒꯠꯆꯔꯒꯦ, ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯪꯉꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯅꯥꯎꯗ꯫ ꯔꯥꯙꯦ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯍꯥ ꯆꯣ꯫ ꯍꯦꯞꯄꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯡꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯣ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯕꯤꯅꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯦꯁꯤ, ꯑꯍꯟꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯋꯥꯗ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯅꯕꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯔꯥꯏꯠ ꯂꯩꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯔꯥꯏꯠ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯇꯥꯍꯜꯂꯕꯗꯤ ꯏꯅꯦꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯁꯨ ꯁꯣꯏ꯫ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄꯤꯍꯧ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯝꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯍꯦꯞꯄꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯍꯥꯀꯟꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯨ ꯕꯤꯅꯥꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯕ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯃꯥꯅ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯁꯤꯃꯛꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯕꯤꯅꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯟ ꯊꯨꯝꯗ ꯃꯤꯕꯨ ꯊꯛꯀꯠꯍꯟꯗꯨꯅ ꯀꯤꯍꯟꯗꯨꯅ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨꯗ꯫ ꯕꯤꯅꯥ ꯍꯦꯞꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯌꯦꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯤꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯤꯅꯥ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯐꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯁꯨꯖꯥꯇꯥꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯅꯥꯎꯕ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯣ? ꯅꯕꯨꯛ ꯊꯜꯂꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯆꯦꯗꯥ ꯄꯨꯛꯀ ꯂꯣꯏ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯄꯥꯈꯠꯄꯗ꯫ ꯁꯨꯖꯥꯇꯥ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨ, ꯅꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅꯕ ꯆꯥꯈꯣ꯫ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯑꯒꯦ, ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯔꯒꯦ꯫ ꯆꯥꯈꯣꯗ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯆꯦꯇꯥ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇꯦ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ? ꯉꯁꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯑꯅꯤ꯫ ꯑꯣ, ꯑꯗꯣ ꯆꯦꯇꯥ ꯑꯩ ꯆꯪꯗꯦꯀꯣ? ꯍꯣꯏ꯫ ꯅꯥꯎꯕ ꯐꯤꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯙꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯥꯎꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯁꯣꯜꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯣ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅꯦꯍꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ, ꯆꯥꯔꯝ ꯊꯛꯂꯝ ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯂꯝꯂꯔꯣꯏꯗ꯫ ꯍꯣꯏ ꯑꯕꯣ꯫ ꯔꯥꯙꯦ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯦꯞꯄꯤꯁꯦ ꯄꯋꯥꯔ ꯂꯩꯅꯦ꯫ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯏꯃꯥ꯫ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯡꯂꯝꯂꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯃꯥꯅꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯍꯦꯞꯄꯤꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯉꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯕꯤꯅꯤꯇꯥꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯆꯦ ꯍꯦꯞꯄꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯂꯦꯛꯄꯤꯕ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯗꯦꯗ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯅꯦꯁꯤꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯅꯤꯗ꯫ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯈꯪꯂꯅꯤ꯫ ꯕꯤꯅꯤꯇꯥ ꯔꯥꯙꯦ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯏ꯫
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯖꯇꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ, ꯉꯥꯡꯗꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯗꯨ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯃꯊꯦꯜꯗꯨ ꯍꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫